Höglander håller på att glömma Zorro och gör mål! Han gör ett Zorro-mål! Nils Höglander 2-0 för Rögle! To them and they're smart. And a cross try scores! Some room, scores!
Boxing Day, one of the highlights of the tournament. The crowd electric. Lundgren plays it across. Holger sees, and a shot tapped.